ثم أخذ في بيان من يلزمه العتق عن الكفارة فقال. سند دست بيانا أبيك عتق لازمي تجبر كفارة رد بي عتق دبي روجي ودبي فلان أبانا جي شرط وانا أما جعول دا عتق يا جعول دا روجيني. معنى. يقول أولي عتقي هداية إذا جي عتق البيشي. معنى. ومن ملك عبدا أو ثمنه مالك عبدك ياخد فري عبدي جنگين البالية أجيب عبدا ثمنه فاضلا عن كفاية نفسه احتياجي نفسه جديه وعياله إماله ديجا فاضلا نفقة وكسوة وسكنا وأساسا آبنا أساس تملي ومثلا كفارة روجيت بكفارة فلان بكفارة قتلت بكفارة زيارة بي يعني كشتك بيانا إلو بي بحث كرني بلكي سبيجي تمل أذى يعني دايرة بيوتي. يعني تمل احتياج تمل احتياجي جل زدم. احتياج هنا تلبك عبدي فاضل. وأساساً احتياجي مالي لا بد منه gerekline ويقابل لازم شوانا زيادة ولا لازم أولاد. مال. بخلاف من لم يملك بما ذكر بوصفه وصفكم فاضلا عن فاضلا عن كفاية نفسه وعياله نفقة وكسوة وسكنا وأساسا أو وقتك أو غابة الذين أو وقتك بشكل مين كمن ملك عبدا ومحتاج إلى خدمته. يعني عبدية واحتياجي بخدمته لمرض نخشة أو كبر يشلية أو ضخامة شيشكوية مانعة من خدمة نفسه خدمته نفسه. شيشكو بيه كن كار خدمته نفسه بس عادة أنا أمريكا كذا بفوش. فهو أمريكا بشكل با في حقه ده حقه ده عبد كالمعدوم لك كتنا يعني. بخلاف من هو من أوساط الناس يعني هو إنسان كان خدمته خود بكم خود خود. Orta yaşlı ya. Ha? Ne orta yaşlı ya? Orta yaşlı ne? Yani merik ağanı begnine, mirine, reisine, revşe. Bira ev hizmete xwe bike yani. Ewana bin nikarin xizmeta xwe bikin. Ewana ger ebdê wan nebin. Mele mele. بخلاف من هو أو من يكون من أوساط الناس فيلزمه الإعتاق إعتاق لازمي أو يا كار خدمته. يعني برا أو خدمته. لأنه لا يلحقه لحقه أوساط من هو من أوساط الناس نابه بصرف العبد إلى الكفارة عبد بدا كفارة لازمي ناشي ضرر شديد. أو ضرر شديد فعلي يلحقه يا زلمة. لا يلحقه ضرر شديد. ماله. إذا تشاد وإنما يفوت نوع رفاهية. نعم. يعني باريكي أو لوكسيا لوكسيا يعني أو باري زنگینی و کیفاوی داره يعني. لوكسيا ويجيت شمال. فرصاوی داره. فرصاوی تشن. خدمت إدهات كرن أو خدمت تاخد كيش. آه ماله. وعن وسكتوا عن تقديره مدة النفقة وما ذكر معها. تقديره سكنش تقدير ما قول فاضلا. عن نفقتي نفقتي günlük evi yıllık evi ömürlük çıkası. إجا أو نفقته وأساس مالي وفلان وبيوان تر يعني كا تشكرنا وسكتوا عن تقديره مدة النفقة وما ذكر معها بنفقرة سكال ذكر كرني بقول شيء كسوات سكنا أساس أظن تذهب. والله. نعم. إذا أظن جيه سكنة يخجرنك إن أما دبي وجوز آط الرافعي أن تقدر بالعمر الغالب. آه. يعني كفاية شش وسيسال. آه. ماله. Bir, هذه قرشك يا رافعية. وأن تقدر بسنة. نقاش قلت يا صالكي. صالك يا تري ملا بريد كستان زكاة كتقرتن دقو إمام قلتيا خاني عمري كفاية غالب ماش ولا كار زكاة. ماله. إذا وأن تقدر بسنة كسنة. Ne wisa? Na walla kesê nedibû. Belê zan. Çima li'enne el-me'ûnatî ihtiyac tetekerreru fîha. Di salê de tên tekrarkirin. Wes-sewab kema qalehu fi'r-rawdetî li'enne el-mu'ene tetekerreru fîha wes-sewabu kema qalehu fi'r-rawdetî es-sanî. A, salekî ya. Salekî. Yanî ev ya bêjim eceba melê ku digot kifayeta emrê Xalib qeyhaya ji vira tune bû lo. Ê wan wan wî qewlê zeîf girtiya mele. Qewlê zeîf ve nikare bûya gere negotana ya. Ha di heqê xwe de digot kifayeta emrê Xalib wele heqê miletê de nedigotin. Mele. Wela yecîbû bey'u day'atin ve re'simalin Yanî ev ya ev ya zekatê ez olan yanî zekatê ji de wacib kirin ne wisa yanî zekat jî lê diçe ku umrê xalib îhtiyacî wî tune bin lê ka zekat lê diçe ew e. Yanî heta bi kifayeta umrê xalib ew kî malê wî tune be yanî ku ji lê bê serfkirinê zekat lê dere. Ha li ser xwe carî dikirin tamam. Îca ku li gorî qewlê didiya be îhtiyaciya salê. Bes e. Esas qewlê cidî daha baş e. Wes sawab û kema qale fi rewletî es. Belê zana. Piştî ku Apo Rafiî şe Apo Newewî kîfayetê emrê Xalib nabe dibê salê em ê salê qebûl bikin. Belê zana. Wela yecîbû bey'u day'etîn we re'sî malî la yafdulu dexluhuma an xulletî day'etî we ribhî malî tîcaretî An kifayetî. Mene. Ke nefeqe ew serê wacib e. Kefaret wacib e. Ne wacib e ku em bînin Pertalê xwe beyetê wî û serê malê wî, resûmalê wî. Beyt yanî sermayeyê xwe bifiroşe. Bîne. Avan her duya ji ku la yufadilu dexluhuma. La yafdulu dexluhuma. Yanî gelira wan zêde îhtiyacê wî nîne. Ew gelir ji wan temîn dike, bi gelira wan îhtiyacê xwe temîn dike. Day'at bey'u wela yecîbu bey'u day'atin. Day'at dibê mesela ew kin xanî maniyê ku kirê wan digira. Tamam day'at ew yana bêje ji xwe mane dike day'at ez Wela we ra'si malin serê malê wî ticaretê ku la yafdulu dexluhuma gelira wan gelira ku min xilletî day'atî ji kirya xanî we rebhî malî ticaretî ji kara malê ticaretê de îca ne zêdeyê mi'en kîfayetî. Ji kîfatê wî zêdetirê ku li tehsîlê ebdin ye'tîquhu ku zêdetir be pê ebdekî aza ke li hacetihî îleyhima ji bo îhtiyaciya wî heye bi bal wan ve, a ku ji vana ne zêdetir be ne lazim e Na na ji ber ku îhtiyacî wî heye bal wan va diye ev ne zêde îhtiyacî wî na. Ne jî yanî nik vana nafiroşe pê ebdê aza nake. Yanî ku bifiroşe îja gelira wî kêm dibe. Gelira wî kêm dibe wê gavê feqîr dikeve. Belê belê. Wela bey'u meskenîn we ebdîn nefîseynî, Apartmana wî heye, vîlla wî heye. Yanî divê ev divê vê bînaya vê bînaya pir luks e bifiroşe yeka erzan ji xwe bistîne me ji bo ne dikaribe Elem ferama bînî wan bîye fîl esab ew ya jî nafiroşe. Erê. Çima li usnî mufariqetîl me'lûfî we nefasetî. Tabii. Tê ku merê hîn bûbe, mer jê ayrılmış be zor e û wana jî nefîs in bila nefiroşe. Belê. Çawa? Bi en yecide bi semenil meskenî meskenen yekfîhî we ebden ye'tîquhu. Ger wisa bike yanî a. Bira wisa ne şert e wisa bike yanî a. We bi semenil ebdî ebden yexdîmuhu we axere ye'tîquhu yanî ebdekî wisa ye ku min ew ke em min mihendîs e û dixtor e gelira wî pir e wisa ye. Kara wî bifiroşe deh heva bikire hevekî bike. Kara pê hevkî deh heva bikire wisa nabe. Belê. Wesanî yecîbû bey'uhu ma qewlê didya hew li tehsîlî ebdin ye'tîquhu we la îltîfate îla mufariqetil me'lûfî fî zalike. Wela qewlê ewil daha xweş e yanî gerçek gune ye. Belê zora. Ama îza lem ye'lîfhuma heye ama neke têkê tira şemiş nebîye feyecîbû bey'uhu ma li tehsîlî ebdin ye'tîquhu cezmen. Tamam. Wela yecîbû şira'un bi ğubnîn, kirîna fiyeta fahiş ne wacib e. Mene. Wekî çi? Ke'en wecede abden la yebî'uhul maliku illa bi semenin ğalî. Mene. Bi semenekî zêde biha. Ebdekî heye ama ne bi fiyeta xwe ye. Yanî mesela em bêjin fiyetka zêde tê didin ne şert e bistîne. Ne şert e ku ev bikire. Tamam. Ve aselul ehval î'tibarul yesarî lezî yelzemu bîhîl î'taqu. Î'tibara zengîniya ku pê ebdû azakirin lazim dibe, î'tibara wî ew tê î'tibarkirin. Na, na, ez wila me hê natiye. Î'tibarul yesarî bî weqtil edaiye. Bir deqe. Ve aselul ehvalî î'tibarul yesarî lezî yelzemu bîhîl î'taqu bî weqtil edaiye. Yanî ev bên zengîn e ya feqîr e? Zengîniya wî kengê tê milahezekirin? Wextê Wexta danê. Wextê danê, belê. Dana lil kefaret. Wesanî bi wextil wucûbî leha. Kefaret wacib e wexta ziyarê diçe. Erê. Wesalis bi eyî wextîn kane. Ah. Min wexteyîl wucûbî Wel edayî. wel edayî. Tamam. Ji wextê ji ewil û ji dawiyê. Tamam. Werabi bi eyî wextîn kane. Erê. Îca sadece ewil û axir nine. Min min wexte eyî wextîn kane. Min wextîl wucûbî îla wextîl edayî. Tamam. Ortê jî kete ber. Belê. Wel exîranî, qewlê ku exî ku dibê min wextîl wucûbî îla wextîl edayî û evê nêka jî ku dibê min wexteyîl wucûbî wel edayî. Belê. Evana muxerrecanî ji qewlê Şafiî derket. Tamam. Fel mu'sîrû wextel edayî alel ewwelî, ser qewlê ewwel ku dibê bi wextîl edayî. Belê. Î'tîbar bi wextê edayê, ser qewlê edayê. Fel mu'sîrû wextel edayî alel ewwelî, ser qewlê ewwel ku dibê wextê edayê. Ew wextel wucûbî alel sanî, qewlê siyek jî dibê wexte wucûbê. Qewlê didiya ye. We fîl wexteynî ale salis qewlê siyek dibê ewel û axir. Tamam. Aha. Farduhu es-sewmu. Farda diya rojî ye. Di wê gavan da feqîr be farda wî rojî ye. Ha. Fe în ihteqe, eteqe, ke en iqterada el-ewwelu. Belê. Ew ê ku wextê edayê tune rabe deyn diket. Ew dike. Çima tu vê ewwelû ez ona? Qewlê ewwel ku eda ye. Ve în e'teqe eger ku aza ke li ser qewlê ewwel ku eda ye. Ken iqterade deyn ke el ewwelû û wesalîşû ê siya jî ca ku dibê ewwelî wextê û dawiya wextê. Mef'ûlê yanî ewwel deyn dike. Yani şexsê me îxtara de şexs ewwelen ne. Sê qewl tê de hene. Ê. Wekî, Ve aselul eqwalî î'tîbarul yesarî bi wextil edaî bir. Belê. Ve sanî bi wextil wucûbî du. Belê. Ve salis bi eyî wextîn min wextil wucûbî wel edaî ya ewil ya dawî sê. Ve rabi ji ewil heta dawî. Belê. Ev bûn çar qewl. Îca dibê kî feîn aha îca dibê Ve feîn e'teqe ken îqterede el-ewwelu ê ku dibê wextê eda ye ve salîsu ê ku dibê eda û ew ke ewel û axir eda û kefaret. Belê. A û eysere sanî û evê didiya îca zengîn bibe mesela ku dibê wextê edayê. Wextê ew kê? Wextê kefaretê, êsanî kefaret e. Erê. Wextê ewil da feqîr bû ama wextê danî zengîn bû edayê. Eczehu kafî wî dike. Çima lîttereqî île rutbetîl ulya çimkî ji kêmî çiye zêdeyî. Yanî ev ya xwe zorlamîş bike ê zêde bide dibe tişkîna. Ew qas mesele jê ye. Belê. Weqîle la. Bi te na kafî nake, çima li teayyuni sewmî aleyh. Feqîr e, bila rojiyê bide. Çimkî li serê ferza wî rojî ye, bîna rabe xwe zorlamî jî bike, etqê bike, nabe. Mene. Ev qîle ye. Mene. Wel musîru wextel wucûbî, ê wextê wucûbê de zengîn e. Farduhu, farda wî mêrkî ale sanî, we ma ba'dehu, farda wî el îhta. Yanî ku wextê wucûbê. Sanî binê, sanî wextê edayê. Tamam. Wel mûsirû wextel wucûbî ev ya qewlê ewel e. Ferduhu ferda mûsirê ele sanî li ser qewlê dîda ku eda ye. We ma ba'duhu ma ba'dê qewlê sanî ku ewel û axir evê sis çara îca ji ewil heta axir yanî ji edayê heta Ji kefaretê heta edayê, dayîna kefaretê, ji wucûdê heta edayê tev tê îtibarkirinê, ferduhu ale sanî we ma ba'dehu el îhtaq. Ferda wî azakirin e. Belê. Wel musiru ferduhu el îtaqu. Musir mubteda ye, ferduhu mubteda di dî ye, el îtaqu dibe xeberî. Belê. We in eyser e'sere ba'de zalike, piştî wî de feqîr bû. Belê. Wey nehsere ba'de zalik. Ha, ay eyn se. Feqîr jî bibe ew ka wî ew e çû qediye yan î'taq gere ebdê azad. Mele. Îca em bên kî ebdekî ziyarê dike. Ha. Wel ebdul mezairu la yeteetta tekfiruhu bil î'taqi wel ît'am. Ha. Ta de cegla rojiyê bike. Ê ew ka wî tune ji xwe malî tune ya. Malî wî tune û dikare xwarinê jî bike. Tamam. Li'ennehu la yemliku şey'en bi temlîkî gayrî seyyîdî. Eh. Nake tişkî di binê milka wî tune ku ancak seyyîd bidê kî. Erê. Wela bi temlîkî seyyîdî fil azher. Temlîka seyyîdê jî nikare bike yanî bidê kê jî nabe. Nabe yani. Nabe mal jê re yanî. Gere ê meriv hebe. Ê xeyrê meriv hebe li meriv nakeve. Kema teqeddeme fil bey. Tamam. Ve ale sanî. Ser qewlê diduya. Wexta edayê. Na wexta e. Wexta edayî ne wexta wucûbê ye. Wexta wucûbê ye. E. Îzâ mellekehu taamen, Seyîd taam kî dayê kî, liyukeffire bihî fefeale caz. Ew ebden, ebdekî dayê liyukeffire bihî lem yecuz. Çima? Mal bidê kê bide dibe ki ebd bidê nabe. Çima? Li îstîqabil îhtaqî lil wîlayê. Li îstîqabil îtqî ez wan a me îtq a. He? Li îstîqabil îtqî lil welaî wela welae lil reqîqî. Müsaade bike li îstîqabil îhtaqî lil wîlayê. Îhtaq nîne a me îtq a. Ferq tune. Li îstîqabil îtqî îhtaqî ferq tune eynî mana tê îfakirinê. Tamam. Ji bo ku li pey îtqê çi tê eqîbê wê wîla tê. Kî aza ke kole, wîla kole jê re ye sibê malê wî çê bû, mêrik mir, warisê wî tune bin ev mîrasa malê wî ji kê re ye ji ku êk wî aza dike. Yanî seyîdê wî ye Kole demek. kolê aza bike ji malê kolê tune ye çawa ev wîla here ji kolê re? Erê ew carkî nabe seyîdê wî koleyî çike ew bo kole ye belê. Bê xwe kole. Wela wîlaya lirreqîqî. Tamam. We tekfîruhu bissewmî eger ku bi rojî ji xwe îcab bigire, li seyyîdî tehlîluhu mînhu în lem ye'zen fîh, îzin neda. Aha. Yani binê kontrolayî de ye çiko rojê bigire nikare îşî wî bike. Ha. Summa axeze l-musennif fî beyan l-xislet s-saniyetî. Beyana rojiyê kir. Feqale, eh. Fe în aceze eyl muzairu an itqin hissen ve şer'en kema teqeddem, wek ku derbas bû, şer'en derî ku me got uzrê wî hebe. Same şehreynî mutetabi'eynî bil hilalî, du me bi hîrê rojî bigire. Yanî wela bi li 29 roj. Ew rojî bigire bi niyetî kefaretîn ey kefaretê li sewmîn, ew niyeta kulle yewmîn mîn leyletî şevê bigire niyet bike. Kema we malûm fî sewmil ferdî, çawa ku malûmê di rojiya ferz de. Çimkî her rokî îbadetekî ye. Ne qaydê henîfîya tev îbadetekî wahîde ye. Wela yuşteretu niyetu tetabu'in fil asah, niyeta ku ez ê li pey hev bigirim şert nîye. Her roj niyeta rojiyê bîne tamam. Yanî rojî digire niyet tîne dibê ez niyeta ku li pey hev digirim. Na ne şert e. Ê rojiya remezanê jî li pey hev e. Efwen. Efwen, rojiya Remezanê jî li pey hev e, ema mev niyeta li pey hevbûnê nayîne. Çima li'enne ev tetabe heyetun, heyetekî de îbadet. Şeklek. Belê. Wel heyetu la yecibu tearrudu leha fi niyeti, niyet re xwe jê sar bike ne şert. Belê. We sanî yuşteretu, yeşteritu kulle leyletî. Tetabu şert, niyeta tetabu. Çima liyekûne mutearriden li xasseti hâzâ sewm ji bo ku xwe zar bike ji özelîka vê rojê ye. Özelîka wê ji ku tabi e. Belê. Fe în îbtedee bissewmi fî esnâi şehrî. Ez olam. Ya disa bixwîne fe în îbtedee ya fe în bedee? Fe în îbtedee ya. A min jî bedee ye. Tamam. Bedee îbtedee ferqa wî tune ye eynî mana. Yanî qebûl e destpêkirina rojiyê li xwe bike ya jî dest bi rojiyê bike, firq tune. Erê, firq tune. Destpêkiriye fî esnayî şehrî. Di wexta mehekî de hisibe şehru ba'dehu ey bê hîsabkirinê bîl hîlal. Yanî serê mehê dest pê neke orta mehê de dest pê ke tişkî nabe ew ê meha xwe temam ke. Ew ê pey hisibe fî esnayî şehrî hisibe şehru ba'dehu bîl hîlalî bi hesabê mehê. Meha piştî ew ê temam bike serê. We etemmel ewwele. We etemmel ewwele mine salisî selasîne. Çima mine Ew ê tamam bike. Belê. Ve etemmel ewwele. Çima vêca Ma ewil tamam bike mine salisî ji ma siya selasîn ew ê 30 roj tamam bike. Zanî çima ez ona? He. Çima li te'eddî rucuî fî ilel hîlalî. Çimkî hîlale diye nîvî nikare tamam bike. Bise, bise, bise. Binê, ez ona nîvê 15 roj ji vê mehê girtiye. Meha pey viya wê sax bigire û ew 15 roj jî ji meha ji meha di sisiya meha sisiya ew ê bîne ser vê meha ewil tişek a. Ew ê meha didiya ew ê meha didiya ji xwe pey. Dimîne ji bo ku di ortê de dimîne meha sisiya di ortê de ye ew ya nizane ku ew hîwa wî 29 ve 30 ve nizane ew ê 30 temam. Aha çêbû ji min re çêbû wela pir xweş çêbû belê. Di teedê rucûî fîhê nikare çimkî hê zemanê hîvê natiye. Belê. ويزول التتابع تتابع زايد لتعذر الرجوع بفوات يوم السيدة الهلال. عفوا ديسا بيجا لتعذر الرجوع فيه إلى الهلال. تعذر الرجوع فيه إلى الهلال زي ما السيادة إمكانكم جينا هيفي تنة يعني نبلي حتى إذا نكبكي جزانا تنوي. ها Çünkü نعم. نبيدا تقدر ما السيادة نبيدا تقدر. راست. راست تمام. ويزول التتابع تتابع زايل دباب تتابع بفوات يوم بلا عذر. بعذر رابع رشك رجاه بخو. أو تتابعه ويتشو أو رجيه ويتبوشنه. فيجب الاستئناف. مش بريد السيدة بقى. مالك. ولو كان الفائت اليوم الأخير رجاء ضوية. ولو أو اليوم الذي نسيت النية له. أزونا ولو كان الفائت اليوم الأخير أو اليوم الذي نسيت النية له. أو ولو وصلية بقشترينه. شعبك هنا اللي خبر بربي له. خبرتنا. ها؟ نانا خبرتنا. دبيكي ولو كان الفائت اليوم الأخير أو اليوم الذي نسيت النية له نسيت جبين نيتي ترجبك. والنسيانيات لا يجعل عذرا في ترك المامورات. تمام. إيه بو لو يوصليها. بو لا يوصليها دور. نعم. وهل يبطل ماضي أو ينقلب نفلا فيه قولان. أظن وهل يبطل ما مضى أو ينقل نفلا؟ ما مضى من. يعني في قولان. وهل يبطل ماضي أو ينقلب نفلا؟ وهل يبطل ما مضى؟ يعني أو ينقلب نفلا. أو رجيا قرتبه. بطل بقى يدبس سنت في قولان. يعني ماشي. عبارة عميانش. تمام. وكذا ديسا بوشة دراء بفواته فوات تتابعي بمرضين. بأن أخطر في مرض نخوشين في الجديد كما لأن المرض لا ينافي الصوم روجي نخوش بالشروجة. روجي قال بقرة. وإنما خرج منه التتابع بفعل. أو كيف أقدر كتب بلى. والقديم لا يزول التتابع بالفطر لمرضه. evet. لأنه أفطر بما لا يتعلق باختياره. Yani tiştekî ku ne di quwetê wî de ye, kêfa xwe nekirî. Doktor, mesela doktor divê te îlla fitrî, wela qewlê qedîm xweştir e zolan. Yani belê. La bi heydî fî kefaretil mer'etî anil qetlî. Jinik nikare zîharê bike. Belê. Rabe mêrê xwe bikuje. Tamam. Kê bikuje îcar? Evê jinika gere dim çi bike, ebdê azad ke ya dime rojî bigire. Ew dime rojî digire. Rojê bêlmêjiyê wê hene. A ew royê bêlmêjiyê wê tetabi'ê tetabi'ê ranake a. Tetabi'ê ranake. Li'ennehu li'ennehu yunafi sewme. Çimkî heyd ji rojê re engel e. Ew jî bê kêfa wê ye. Wela texlu anhu zatul aqra'i fi şehreyni. Ew pîreka ku dikeve bêlmêjiya du meha bêlmêj namîne kî. Na na ji du meha îlla dikeve bêlmêjiyê belê. Îlla wê têkeve kî xalî. Belê belê xalî ben gelê. Wetexîru îla sinnil ye'sî em bêjin bila rojî negire hetanî ku ji bêlmêjiya qut dibe înî nakeve bêlmê îxtiyar dibe fîhî xeterun tê de tehlûke ye. Belê. Wennîfasu kelheydî nîfas jî wek heydê ye ew jî qut nake tetabu. Belê. Ve qîle yeqte'u tetabu'e nîfas tetabê radike lî nudretî çimkî nîfas di pey dohumê de ye. E wisa got yani e. Ve keza cinûnun. Belê. Dînbû jî ranake. Fe innehu la yedullu bî tetabu'u dînbûnê alel mezheb. Çima? Lî munafatî li sewm kel heyd. Yanî ew bê kê ez ona evana bê kêfa wî ne ha yanî ev bê hemdê bê hemdê wî çê dibin belê. We terîqu sanî fîhî ku alel mezheb goya ve keda cinûnin ew jî tetabê ranake terîqa diya qewlel meredî her du qewlê meredê ku tên ke û te radikin ku te Qewlal qewlal meredî eh belê. Bes e, sima exeze l-musannif fî beyan l-xislet s-salîsetî îca a xwarinê, min ser xwarinê kir. Qewle l-meredî we terîqu sanî fî qewle l-meredî yanî hinga her du qewlê meredî yanî gotinê Yanî hinga got radike hinga got ranake tekrar. Belê. Hema wî got eseh ranake got çimkî çima got merem ne engel e ji siheta rojê. Belê. Seyda ez zona min dik maye em tên em tên ser lîanê û. Kalê binêre sê çar rêz maye em qedîn wî û. Ma amta pira de neyse wer divê biqedîn biqedîn. Fe in eceze an sewmin. Fe in eceze an sewmin bi heremin ew maradîn pîr bîye, nexweş e. Tamam. Qale l-ekserûne min el-eshabî la yurca zewaluhu nexweşekî ku îmkana rabûna wî tune. Belê. Fe qale l-eqellûne kel-îmam el-Ghazalî Nexweşînkî ku yedûmû şehreynî fîma yuzennû bil-ade ew bi qewlil atîbbaî yanî du meha zêde bimîne ew nexweşîna wî. Bi gotinî texmînî we ya xwe de bi gotina doktora ew lehiqehu bi sewmî meşiqetun şedîdetun ew xafe ziyadete meredî keffere bi ît'amî sittîne miskîne. Ama ev ya di qetilê de tune. Ne wisa? Tabii. Kefaretê tam tune. Ê qetilê di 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 done ji xwe sê nînin ne wisa? Di done yek jê etqe yek jê jî ew ke sewm. Belê. Ev yanî ku demekî ez ona evan kefareta bi tertîb in. Ku karibe etqê bike derbasî rojiyê nabe. Ku karibe rojî bigire derbasî teamê nabe a. Belê. Yanî kêfa xwe nîne ha. Belê belê. Ew tertîb tê de şert. Wellahî Xwedê me efû bike me heta niha wan nizanibû. Me nizanibû. Te zanibû? Na. Min nizanibû ez qebûl dikim min nizanibû. Belê zonam. Kerem ke ez zonam derbas. Divê kî ew li heqe û meşîqetun şedîdetun xafe ziyadeten ay bi ît'amî mistînen miskînen lîl ayetî sabîqet. Tabî ayetê berê de derbas. Belê. Ît'am mistîne miskîne. Tamam. Fe in lem yecid fe guna di quwa di rojiyê de fe in lem yecid fe ît'amu. Ez zonam. Ke kefere bi ît'amî sitîne miskînen li ayetî sabîqetî ew feqîren. Sade bûr ki ya li ayetê dibêjim. Ez ser ayetê sektim. Kim bî tune. Ayet çi ye ziyad bêjim yani. Ayeta sabîqa çi bû? Bo Toma xanim ya Reqabetin mumînetin. Ew siyamu şehreyni mutatabi'eyni ez zonam. Û ew ît'am û stîne miskîn in. Ew siyam û şehreynî mutetabîeynî ew ye jî ce ku çi ye, ew ye jî ku karibe. Erê belê belê. Ya tişta ye. Tamam. De îca ît'am û stîne miskînen ew feqîr. Tabî yanî stîne miskîn e ya stîne feqîr e? Ew dayê ra miskîn dibêje bila miskîn tune be feqîr, feqîr tune be miskîn. Belê. Çima jî? Liennehu feqîr eşeddu halen mînû miskîn. Belê. Kema tebeyyene fî qismi sedaqatî, Henîfî dibên miskîn ê ku tiştî wî tune, Şafîî dibên miskîn hinkî heye hinkî tune. Tamam ez wan. La kafiren. Belê. Ew miskîn, feqîr gerek kafir nebe, bîr. Belê. Wela haşimîyen wela mutalibîyen. Belê. Benû Haşim, Benû Mutalib jî gere nîbin kema fî zekat. Ez wan li mêj neke filan dîsa lê diçe ne wisa? Ew ya a din ya bisekine hey ya got keşke te negot te xwe ez bêjim nebêjim zan bêjim bêjim. Ez wila milet ji me dipirse lo ma. Mesela dibê way fitrê fitrê me hene, zekatê me hene, qurbanê me hene. Ev ê li mêj nakin, ji dînê xwe re sist in, em bidin wan nedin wan. Ê yanî ka. Belkî di fetewa Newewî de ê ku ji ewil de li mêj nekiribe. Ha. Weya carna bike carna neke. Tamam. Ê ku carna bike carna neke lê diçe. Ha. Fetewa Newewî wisa cewab dida. Îca ê ku qe ê ku qe nek ji berê de nekiribe lê naçe. Wala ê ku ji neke û qe nekiribe lê naçe. Ha. Fetewa Newewî texmîna min wisa ye. Ya jî mesela zoran Ku bidê kê bizanbe wê hela pê bi qimarê bileyze, hela pê araqê bixwe, hela di fêlê xerab de îstîmal bike ji xwe gere nedê. Wala ew ya yan dibe yardima heram e di vana de me rînkî wê gavê bide aîla wan. Belê zoran tamam. Kerê bike zoran. Ya xwe bide gorî mezhebê Henîfî meriv ya bike xercama malê bide nefeqe yanî bike mesela tiştê xwarinê. Meriv pere nedê me mal bide îşa belê. Pera nedê. Tamam ez wan kerem. Îca got kî kema bî zekat sitîne midden lî kullî wahidîn middun ji her feqîr kira middek. Belê. Mimma yekûnu fitreten ew jî minel hebbî lezî ve galîbu qûtî beledîl mukethirî. Belê. Ge arvan jî nabe kel birrî ve şeîrî. Belê mid ez olan mid me got çiqa ye? Mid mid ew kekî ye. Kîlo 50 gram tiştî wisa ne bi texmîn. Ya. Walla. Kîlo 50 gram e? E. Ê tamam. Ana Henîfî dibên sa' nabê mut. Ê sa' û mut ji hev ayrî ne miqdarê wan. Sa' sê mud e. Ha. Ê demekî sê qatê ew tê bide. Yanî loma ku di fitra de jî ew dibên em dibên mud ew dibên sa. Ha. Belê. Loma ku ê wan zêde ye. Ne wisa? Ew wilo dibê. Fela yujzi deqîqu we sewîqu we qîle yujziu kafî dike. En yutî kulle wahidîn retiley xubzî. Belê. We qelîlî edmîn, hingî pê xwarin. Belê. Feteqeddeme fî qismî sedaqatî enne l-mekfîye bî nefeqetî qerîbîn ew zewcîn leyse feqîr. Belê. Ê ku îktîfa dike bi nefeqê merivê xwe. Belê. An bavê wî serê dinifqîne. We ya pîreke bi nefeqê mêrê xwe îktîfa dike û dayîna wê nabe. Belê. Yanî mesela jinik tiştê wê tune ama nefeqê wê eydê mêrê wê tu dikarî bikî. Belê. Ev ya önemli ya. Ca disa bêje. Enne el mekfiye bi nefeqeti xerîbin. Tamam. Bav feqîr e law zengîn e tu nikarî bikî bavê. Erê. Bîr. Mêr jin feqîr e mêr zengîn e tu nikarî bikî jinê. Belê. Ê ez Çima nefeqê di siyê mêrê de wacib e. Nefeqê bavê di siyê lawê bavê di siyê lawê de wacib e. Ê tamam îja mesela jin zengîn be û mêr feqîr be kare bide Nefeqê mêr di siyê jinê de ne wacib e. He? Nefeqê mêr di siyê jinê de ne wacib e. Îzna wê der çi dişxule? Mesela ez jinê îro dişxulim. Ê ewana îca mêrê malên. Ê erê Berê digotin, berê ewa digotin. Xwedê selametiyê bide ke Henifî me digot. Dertîna çi bû got ya na basenka ki got wana mêrê malê ne. Got çawa mêrê malê çi ye? Got yanî mêrê malê ew e ku jin dixebite mêr li hindir de ye. Ez zonan ema yanî ku îdara jinê hebe ne lazim e li mêrê xwe binêre. Na. Walla. Nefeqê jinê diçê mêrik de nîne ê mêrik diçê jinê de. Ê ku neşxule lê ku bişxule. Ya yana nefeqe were behsa nefeqa were ecele neke. Tamam ez zonan. Xulasa, Fela hacete ila en yuzade alel menfiyati huna. Menin. Ne wacib e ku me li ser ewanê ku nabin li vir de me zêde bike gerek nake. Menin. Wela men telzemuhu nefeqetuhu. Ê ku nefeqê wî tiştiyê meriv de ye, kel zewcetî. Menin. Bide jina xwe nabe. Wel qerîbî bide bavê xwe mesela nabe. Menin. Feinnehu la yujzi'u sarfu ileyhi çima? Lixuruci bi zikril feqîrî. Ah, me behs me got gere feqîr be. Ev vî şeklî ji feqîriyê derdiket. Ah, ji ber ku nefeqî wî di stiyê meriv de ye, ji feqîriyê derketiye û ne feqîr e. Ah. Ne feqîr e, îca ku a de îca tişkî din heye. Mesela îro wayê pirê zilamê berê min dît di jina tanî terka yekî dikirin nefeqe nedidanê. Ew ayrî ye, ew dikeve stiyê wan de, ew di stiyê wan de ye. Hema di stiyê mêrik de ye, şerîet tune ku tu bi zorê ji mêrik bişînî. Ê şerîet tune loma, belê. Ev ya îca em ê wa bêjin, weke Apo Îstexrî dibêje, Îstexrî dê çi fitwayê ye. Dibên kî welew Benî Haşim Benil Mutalib eger ewkê wan heqê wan ji beytulmalê bê qutkirinê wekî ana. Wê gavê dibê Apo Îstexrî dibê kî zekatê bi dewan gunen bira mexdûr nebe. Zekat li wan diçe. Apo Îstexrî dibêje evê zekat bê naçe. Ya, mecbûrî ye. A îca ev ya jî dîsa li gorî fetewa li qiyasa li ser gotina Apê Îstexrî di vir de di behsa Seyîda de meriv bide kê yanî ewsa dibê. Meriv bide Ew qerîbê. jina ku mêrê wê lê xweytî ne. Ha, tamam. Xweş e. Tamam ez zonim. Wela hina la di vir de bi mana xeyrîn. Belê. Wela hina ismin bi mana xeyrîn zahara i'rabu i'raba layê fî ma ba'daha piştî layê de. Tenê ev ya nehwe belê zonim. Bi kewni ala suretil harfi. Tamam. Ve huve fî ma'nel müstesna. Tabi tabi xeyro mana müstesna yanî ew gureva ew i'raba müstesnayê piştî xeyro îlayê distîne belê. Ve yuzadu aleyhi el abdu vel mukatebu fela yujzi'u sarfu ileyhi. Ha. Ev î tê zêde kir. Tamam. Me nikare bi dewan jî. Belê. Çimkî ebd û mukateb jî ebd di siyê seyîdê wî de ye nefeqê wî. Belê. Mukateb jî muddetê eqda kîtabetê pê re tê kirin. Belê. Tê ewiya ji eqda kîtabetê hera nîçin vegere nede perê xwe nede tu çi bikî jî. Belê zora. Weqed teqeddeme fî sewmi fî kefaretil weqaî Di rojî de di behsa kefarê ku mirê di rojê de îlîşkî bi jinikê bike bi rojê. Tamam. We heye ke kefaretê zîharî ew jî wek kefaretê zîharê teqeddeme çi derbas bû? Ennehu lew eceze anil cemî'î. Ah, tevî jî nikare bide. Kare heqê xwe bike. Îro tune jî ku. Tevî sahabî ki hatiye sahabî ki. Bigire, ixtiyar e, nexweş e. Sahabî ki hatiye û nekare xwarinê bide feqîr e. Îsteqerret il kefaretu fî zimmetî fîl azhar. Diştî wî de dimîne, feîza qedere ala xisletin feal. Belê. Ve muqabil el azhar es suqutu diştî wî der tê, feyetî zalike huna dibit feyeteetta zalike huna dibit ey diştî wî der der. Feyetî mislu zalike huna. Ê wela ji xwe te diye sahabî kî ji tê ba Pêxember selam dibê di rojî de çûme ba pîreka xwe dibê. Pêxember didê kê? Erê ê yanî ku tune be tune. Mala xwe da we ma Pêxember bida min bira bira Zan çi bide? Wela pêxember pir daye min çima nedaye? Daye ne tişt daye. Seyda. Quran ji min re hiştiye ne bes e. Sunet hiştiye ne bes e. Bes e. Zêdeyê min e. Seyda. Efendim. Ez ji te re îbarekî bixwînim îzna te pê hebe. El Middu. El Middu 544 gram. Wala yanlış e. El Middu. El Middu îja 1 bölü 3 ritil e. Îja ritil çi ye? Ritil jî 675 gram e. Veyahut 0,688 litre. Çawa dibê? Ya jî 0.688 litre litre. Yaklaşık ez olan dibê 544 gram tekabül ediyor. Yani yarım kilo kadar. Wala yanlış e. Müt. Gotiye müt nîv kilo ya müt. Na ya min hesab kiriye çimkî ji müt ji litre bêtir litre 800 gram bû. Ez olan. Es-sa'u arba'atu emdadi. Es-sa'u mikyalun tukalu bi el-habubu ve nahwaha. وقدره أهل الحجاز قديما بأربعة أمداد أي بما يساوي 200 و100 و1000 درهم وقدره أهل العراق قديما ب8 أرطال. Peki ritle çiqas e? Ez olan beni sa dört emdad yani çar müdda yani Ez hiç dipirsim. Sa litre dipirsim litre. Ha litre. Litre îro çend gram ez ya şart dipirsim. Ez olan bay litre go 600 Tu tana çi ew kê? Çi mazotê benzinê dadigrî. Ha. Ev ev litre bikin ew litre çend gram e? Ama ana deqe kilo ye litre baka kilo ye ana. Gülüm litre ye ne kilo ye? Litre 800 gram e. 800 gram e. Dünyanın neresine gidersen litre 800 gram. Müd ise bak litre usulüse. Litre usulüse. Bu litre usulüse be dike kilo 5 gram dike. Bele. Tam ev ya jî bilgiyekî bû min cîk nedîtbû min got seyda parî kim. Emanetê Xuda ez olan xatirê te. Berê ya ji bo ku ji me re muşkil bûye pir lê geriya. Tamam. Ana dünyayê her iş kê pirsî tu vî pirsî ya gazî yekî ke bike law litre çend gram e? Ev litre 800 gram. Bele. Her iş Suudi Arabistan litre çend gram e? Litre 800 gram. Bele. Ewa halde mid litre û mid litre û sülüsa litre. Tamam. Ku be çıkar sıket ke 1050 gram pişkit kefir. Tamam o zaman. Hadi bi xatirê we emanetê Xuda.